telan. Gak boleh ditelan. Keluarkan. Keluarkan. Walaqad zara'na jahannam katsiran minal jinni semua yang menjadikan sakit, semua yang masuk di dalam ini, semua yang bersemayam dalam tubuh ini, saya perintahkan keluar dari badan ini. Saya perintahkan keluar dari badan ini. Ukhruj ya Allah. Apa sibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Fata'allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Terus batukan terus. Batukan terus. Batukan terus. Ini ada tulis la yasma'una bi ulaika kal an'ami bal hum adall. Ulaika hum ghafilun. Keluar. Innal ladzina kafaru wasaddu an sabilillah adallu dalalan ba'ida. Innal ladzina kafaru wa dhalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdihum tariqan illa tariqat jahannam khalidina fiha abada wa kana dzalika 'ala Allah yasir. Ukhruj ya Allah. Aman. Istighfar. Istighfar. Terus batukin. Ya bawa kulkas soalnya di dalam. Bawa sindrom dingin di dalam. Saya lihat ini, coba keluar keringatnya kan sebelah. Oh, keluarin semuanya, jangan ditelan. Gak boleh ditelan, keluarkan. Keluarkan. Walaqad zara'na jahannam katsiran minal jinni wal insi kan langsung meledak. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kalan'ami bal hum adall. Ulaika humul ghafilun. Ulaika humul ghafilun. Ulaika humul ghafilun. Keluar dari badan ini. Ayo siapapun yang memerintah kalian, siapapun yang memerintah kalian, keluar dari badan ini. Keluar dari badan ini. Hari ini kalian akan hancur kalau mau keluar. Ayo, hari ini kalian akan musnah kalau tidak mau keluar dari badan ini. Ukhruj ya Allah. Ukhruj ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim min kulli da'in. Allahu yasfik, Allahu yasfik, Allahu yasfik. Keluar atau saya bakar? Keluar atau saya bakar? Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhayna ila Musa an alqi 'asam fa idza hiya talqafu ma yafikun. Keluar. Ukhruj ya Allah. Fawaqa'al haqq wa batala ma kanu ya'malun wa ghulibu hunalika wanqalabu sagirin wa ulqiya saharatu sajidin wa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin Rabbi Musa wa Harun. Rabbi Musa wa Harun. Rabbi Musa wa Harun. Ukhruj ya Allah. Tuh, sabar. Masih banyak. Yang belum keluarin. Keluarin. Terus, jangan tertelan sedikit pun, nggak boleh ada yang tertelan sedikit pun. Makan semuanya. Terus. Ukhruj ya Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ini Kodam ada penjaga. Bukan sihir. Ada dia punya penjaga tapi nggak dipakai karena nggak ada yang ngasih tahu.
Nah, kalau dipakai juga musyrik. Ya enggak? Sadar kan sadar? Maksudnya nggak ada yang kasih tahu ya? Dari nenek moyang. Oh. Nih, ini langsung keluar warna tuh. Lehernya langsung keluar warna. Ada penjaganya nih. Terus akhirnya tadi sebelah punggung. Sebelah punggung. Ini jaga dari sebelah sini terus. Dia numpang di sini kayak itu tuh. Si buta dari gua hantu. Kita lihat kan? Iya. Iya, di sini arah sini aja. Si buta dari gua hantu, jadi yang jaganya di sini terus. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins wa atahan. Saya masukkan lagi ke dalam untuk bersihkan bagian ini nih. Ini bagian praditif soalnya nih. Bagian praditif sama mbahnya mungkin sama siapa nggak tahu. Keluar dari badan ini. Tinggalkan badan ini. Jangan bersarang lagi di badan ini. Bismillahirrahmanirrahim. ولهم أعين لا يبصرون بهم آذان لا يسمعون به ولهم الأنعام والهم عذاب keluar kalian ada di sini, keluar dari badannya, sujudullah, keluar, lepas, ayo, jangan melawan, keluar. Asyibtu mana ma khalaqnakum abasa wa anakum ilayna la turji'un. Fata'allahu al-malikul haq. La ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Wa may yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa inama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Aku rabbi fir warhamu anta khairur rahimin. Ayo. Masih betah di sini. Ayo ikhlasin nak. Mau dikeluarin enggak? Keluarkan ya. Ibu dari dulu. Enggak tahu apa-apa soalnya kan dia waktu masih kecil mungkin masih bayi mungkin masih pernah dengar sih dari mamahnya ya. Tuh kan. Pernah ditiupin itu sama uaknya sama siapa. Tuh berarti abunya nggak bohong kan. tapi sampai sekarang jadi di keluarganya teh dia yang paling nggak percayaan sama. Iya kan biar nggak diambil. Cenah nuk gitu gini. Emang nggak bohong kan berarti udah nggak percaya kan, berarti nggak dipakai kan, berarti buang kan. Iya buang kan? Ya. Ikhlas kan? Ya kan. Coba aja la haula wala quwata illa billah. Kekuatan milik Allah. Ya, kekuatan milik Allah, penjagaan milik Allah, perlindungan milik Allah. La haula wala quwata illa billah. Kadang kan takut kalau kita bertauhid baik, ya. Saya keluarin slide di sini nih. Arah sini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabban nas ya bihi bal ba'syai syabasa fil shifa ila shifa wa kasifa la yuqdu sabran Allahumma diman arha barda wa sabra. Bismillahirrahmanirrahim. Min kulli da'in Allah yasbik Allah yasbik Allah yasbik Allah yasbik. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan وقال إنني من المسلمين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. Keluar. حي على الصلاة. Meleleh dari badan ini. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Sakari di alis ya, sakari di alis. Tahan aja.
soalnya kalau sakaratul maut bisa lama. Saya bikin sakaratul mautnya. Ya, kelas ya. Kelas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabban nas. Adhibul ba'sy. Kabri. Haula wala quwwata illa billah. Keluar. Keluar. Bismillah. Keluar lagi tuh kantong kresek tuh. Keluar. Gitu. Terus. Keluar. Ada saklarnya di sini. Tuh, harus aman. Harus masuk. Keluar. Iya. Allah kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi kalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammatin wa min kulli 'ainin lammah. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهمة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهمة ومن كل عين لامة. بسم الله يرفيك من كل داء. Allahu yasfik, Allahu yasfik, Allahu yasfik, Allahu yasfik, Allahu yasfik. Habis, tapi nggak ngejamin nggak masuk lagi gitu. Harus kuat tentunya, banyak zikir, banyak zikir.